Well, a chuirde tá mis sin teágar a háce agus I leorúr fá sté Aisteoirí Ghaoth Dobhair, mar ecinn sibh Aisteoirí Ghaoth Dobhair ligeadh trochas a híon go dtí ligeadh orthwas a híon. Tá in leor fáil inis in leor ré agus fáil an buíochas ó a hananne a chuidúlam ar gáid bhhain ar gáid in leor seo le cheile. Leorí seo bhfuil stéid an Aisteoirí idir scríú agus na céite gríangraf agus míranna eile chléiretha PC ó fapaid nuaíochta fan na Aisteoirí. Tá stéid an Aisteoirí an ónúideag trochas a híon go hortwas a híon. Ó na trochaidí go dtí na seachthaidí fan na Duris go Glasgow agus éite heile déimar am ala clia, chun na manistre am ala clia, na gambarartaí, ddramaíart na scoil, PC specialta fan na dúní smór ó bonteach agus na Aisteoirí go heirithe aine go leabhríde. A bhí ar féid eichil bliain mar dtí món na Aisteoirí. Agus bé seolú ofigiúil na seaartú les fihe, bé sé ar YouTube agus ar Facebook bio, agus bé tiiliú sonraí fa sin am seo.